Jaypanakaw ch'amacht'anipxistu aka wakichäwis. Jichhakucha, yasta aruskipt'añäni, akar jutant'awarak jilata Alejandro, jis Alejandro Quispe jupaxa, khaysa provincia Camacho, jani, provincia Pacajes tuqitay jalaniwaytanampi, provincia Pacajes, Corocoro markatpacha jalaniway jupax, arst'iri aksa tuqiru, amuyunakapa, lup'iwinakapa qhanañcht'awaristan. Jilata Alejandro, kamisaki, aski jayp'ukipanay, walik jutawayta wakichäwiru. Jilata Freddy, arunt'iriw jutawayta, jaypachatak jutawayta. Hermana, ukhamaraki, jumampisa jutawayta arunt'asiri. Awasiruw wal purintxa jilata Freddy. Ya, kunjamaskis khaysa provincia Pacajes, Qullqi Altay uksa tuqin jilata Alejandro. Pasiri semananakaxa juyphiw juyphintawayi, hermano. Yapunakaxa inawilakirakiwa. Ukat jichhax awasirurakiw wal purintawayxi, pero q'ala perditawa ch'uqi yapunakaxa jila. Entonces, naya ukataw jutawayta, mä objetivompi jutawayta, comunict'away munta comunidad Qullqi Altaru. Nayaxa marco qillqirjamarakaka gestionan mantawayta. Entonces, nanaka apapxawa mä tantachäwi, aka 1 de febrero, mä reunión general, ukhamarakiwa costumbrenaka utjapxitu, taqpacha comunarionakara jawsthapiña, tamachaña, tamacha sataw uka. Entonces, ukanaw jutañanakapawa, residentenaka, taqpach comunidadanakawa ukankañapa, jilanaka, kullakanaka, ukhamaraki allchhi wawanakasa ukankañapawa, qawqhaniptixa comunidad Qullqi Altanxa ukpachaniw jikisiñapxt ukuruxa, sabadoxa, ukaw sata tamacha. Ya. Tamacha, taqpachan jaqi uñkat'asiñapxt nanakax ukuruxa. Entonces, ukaw sata tamacha. Entonces, ukaru naya jutawayta, hermano Freddy, invit'iri, las 9 horasatawa qalltasini, utjapxituwa mä escuela, mä ex escuela, ukankaniwa reunionax yatitäxi ukax. Entonces, taqpach autoridadanakaw nanakaxa invit'awayapta uka reunionatak, radio tuqirus jayt'asiwarak parlt'añapatak, porque nanak naru gustituwa walja jaqimpi, taqpach comunidadampi trabajt'añ. Janiw gustkituti ni mayniru uñisnukuña, ni maynirus jan avisaña, sinos taqiru apthapiña, nanakaxa mä awkhama wawanakaru irpthapiña munapxta, jupanakasa ukhamarak sarthapinipana, ukhamatawa kuna proyectonakasa utjani jikxatawayapxä sapa maynitak, porque provincia Pacajexa wali escaso utji uma tuqita jila, uma tuqita. Nanakaxa presentapta uma tuqitxa, pero Ministerio de Desarrollo Rural ukaru, pero ukax siguipin sarañawa, pero ya estaxa nanakan tramitenakaxaxa, pero yaqha provinciaru aparawapxitu, hermano. Entonces, a veces sasaxa, yaqhip dirigentenakax janiw jachkiti comunidadapat, ¿no? Solamente mant'i, y janiw kunas importawaykiti, ukaw pasapxitu. Entonces, jichhaxa ukata wasitat nayaxa kutintawayarakta, hermano. Comunidadan phuqhañaw taqpacha kunata cargonakaxa uka. Entonces, qhipa tuqir juk'amp awkisituxis jani puedxarakirist. Chawaliskta ukat. Ch'amaniskta. Ch'amanisktwa, liyt'askaraktwa, y yatirakta proyectonak apnaqañ, hermano. 2022an 40 vivienda apapta, hermano. Marka Muro Pilar, 40 vivienda. Ya está, utachata, sumaw qamasxapxi, yuspajarañ munta, alcalde de Corocoro, Emilio Maldonado, arunt'aña, concejalnakaparusa, ukhamaraki, presidente de concejo, Isidora Mamani, Daniel Choque, ukhamaraki, hermano Benigno, mä hermanon sutip armt'asiwayta, jupanakax ukham yanapt'apxitu, uksa tuqinxa, ukata naya jupanakar yuspajarap. Jichhasa contacto mapxaxa, jupanakawa yanapt'apxitan. Jichha lurasipkarakta, hermano, mä llusq'athaki, llusq'athaki mantani. Ya, kawkat, kawkat. Bolivianata tripartito, hermano. Ya. Ukaw mantani, hermano, entonces, uka jilanakaxa, kimsa markaw lurasipti jila. Ya, kimsa marka. Kimsa marka. Janq'u marka, Santa Rosa y Murupilar. Ukhani lurasipkta. Entonces, ukanxa sapa markat mä comité utji. Janq'u markat irpxaruskiw como presidente Mario Tambo, mä jila. Santa Rosatatxa Raúl Ayala. Murupilaratxa apxaruskarakiwa Ñuflo Chávez, uka kimsani qhumthapisita, khititixa anchitaxa gobernador Santos Quispe Quispe, ukawa nanakaru financiamiento churapxitu. Nanakax comunidadjamaxa, puwanakaxa aportapxta, hermano. Janiw nanakax puwanipkti. Uka kimsa markat qawqha comunidadtix utjkixa, ukpachaw aportaqapxta puwa thakitak, hermano, llusq'a thakitak ña 35% avance utji, jila. Entonces, aka aguaceroraki jichhax perjudicapxi, tal vez ña qallchispan asfaltoxa, pero janiw kamachañjamäkisa San Pedrorux, hermano, kunjamatsa. Inamayakiw jawsasipkta, celularat jawsapxarakta, janiw ist'askiti, hermano. Ocupata, ¿no? Sasan, marat aguant'asimay, porque sintixa aguacerux purxchi, jila, janiw thakinaka sartañjama. A ver, jilata, aka thakinakaxa, llusq'a thakinaka, q'ala ripiataxit sumat, ukachax, jay ukar warxat'añakixi. Mä capa faltasksiw, hermano. Ah, ya, ya, ya. Inspeccionaxa pasiri jutawayi quincena, entonces SEDCAM uka directoraw jutawayi. Mä capaw faltaski, ukat ukxaruwa asfaltox sarxataskansi, ukat mä puenterakiwa saraqi Bolivianata a Murupilar. Ukaxa janiraraki luraskit, hermano, ukat anchitaxa aguacero wal perjudicapxit, hermanos, entonces, ukat, pero lurasiniw, ¿no? Entonces, nayax uka marka mallkunakarusa ch'amañcht'awaraktwa, ¿no? Marka mallku de Janq'u marka, subcentral agraria, y ukhamaraki marka mallku de Santa Rosa, marka mallku de Murupilar, jupanakaxa nayraqatar irptasipkakpana uka thaki tukuyañkam. Puriniwa, jichhaxa Bolivianat hasta casi comunidad Llallajkamaki purini, jila. Ukat sarantaniw Santa Rosar, ukat sarantaniw Janq'u markar, ukat tripartitor purini. Entonces, ukaw proyecto, hermano Freddy. Ya. Ukankasipktwa, pero taqpachaniw jichhasa unificasipxaxa, mä ch'ama tukt'apxaxa. Lurasiniw, ña qalltatawa, puentenakasa ña lurtarakiwa, mä jach'a puentekiw faltapxitu, financiamientoxa yanapt'apxituwa hermano Santos Quispe Quispe, ¿no? Entonces, sarantaskiw uka thakinakax, jila. Ukampirusa nayax sañ munaraktwa, hermano alcaldesa, taqi maynirus yanapt'apxitaspan, porque janixay puwanipkstix, ¿no? Entonces, ukatjamaw jichhas nayax jutawayta, a ver, punkunak liqt'iri, kawna ONG-ninakasa o kawknir embajadas yanapt'apxitaspan uma tuqita, porque nanakatix umanipxiristxa, utjapxitaspaw arumay uru, utjapxitan proyectonakaxaxa, aka manqhit apsut suma sistemankiw, jila. Entonces, ukaw nanakaxa munapxtxa, entonces, ojalá Dios munaspaxa, ukax mistsuspaxa, umanipxirista, yapurusa qhich'apxirista, alfanakarus qhich'apxirista, suma kamisatix provincia Omasuyos, Los Andes, Rigonipxixa, ay, ukhamapxirista, hermano. A ver, jilata Alejandro, a ver, sañäni, jumanakaxa p'uchutak t'umasisipkta, janiti pileta domiciliar pública ukanakax utji. Janiw utjit, hermano. Mä nanakan proyectoxa QVL churapxitan, según mä primera parte utjapxitu piletani, pero uka umaxa, kunatixa phuch'itun tantasixa, ukatak juti, ukat aguacero jan purxixa, uka janiw utjit, hermano. Wañsuwayxi. Wañsuwayxi. Entonces, nanakax munapxta aka manqhit apsuña, ¿no? Uma. Ukaw, janiw utjapkituti mä suma uma manteniñataki umax, hermano. No, askiw umax munasi, ¿no? Ukapi jilat kullakanaka, khaysa provincia Pacajes tuqinxa, aksa tuqirusa nayrapachanakas purt'anipxän jilat kullakanakas, inas jupanakas chhaqtawayxapchi, thakinakaw jan askïkiti sasin kullakanansi, ¿no? Thakinak munapta. Jay ukat yaqha mayiwinakax umaw jan utjkiti. Awispachaxa, jallupachan qunchu umax, jay ukak nanaka umt'asipta sasin aksar arst'ir purinipxäna. Ukat maya mayiwinakapaxa utjänawa lusqhana, lusqhanaw utjkit sasin. Inas jichha lusqhana purxarakchi uksa tuqiru, pero thaki, uma, jay ukaxa munasipuni. Jan thaki utjkix, janiraki kuna achunaksa, alt'asirisa, yasta apsunitäkiti, ni alt'asiñatakis mistuniñjamäkiti, ¿no? Jist'antatäkasmas jay ukhamaxi. Jichha umasti uywanakataki, yaputaki, jilat kullakanakasa jariqt'asiñatakis umax munasi. Jichha jan utjchi ukhaxa, yasta, janiraki askïkit jilat kullakanaka jichha. Jay ukatpi yasta, pusunakaw p'iyaraña sasipkänwa nayra pachanakaxa, kawkitaka gobernador jupas ukham saskäna, jay ukanakampi sarant'atäti, janicha jilata Alejandro. Sí, ukanakampi sarantataski, hermano. Puso a bombas, bombas manuales, uka churapxi, palancama, ¿no? Uka palancama, ¿no? Uka utjasipkitu, pero yaqhi, janiw taqiru churkiti, hermano. Yaqhipanakaxa pusitutaki phuch'it sistaxa. P'uchu. Ukata aysusin uka mä 3 metrota o 4 metrota allintaña, ukat mis, ukat baldecitumpi waysusiñ, ukaki mayormente, hermano, ¿no? Entonces, a veces comunidadnakan dirigentenakaxa mantapxi, pero sutik apapxi, hermano, sutik apapxi. Entonces, llakisiñjamaw, por ejemplo, comunidad Colque Altajanxa, naya ukatawa, pero sarnaqt'awayañ munta, ojalá lograwayirista, hermano, pero nayaxa, janiw solamente comunidad Colque Altatak munkta, sino qawqhatix marka Murupilarar perteneciptxa, ukpachataki munta, hermano. Entonces, comunidadtakisa, taqitak, hermano, taqitak, jani uñch'ukisiñampi, jan uñisisiñampi, taqitak, hermano. Entonces, ukaw nanakana amtäwixax, hermano. Entonces, ukaruwa sarta, ukataw jichhasa, hermano, aka tamachawit 1 de febrerotakixa, jawsthapt'askta taqpacha, taqpach comunarionaka, wawanaka, ukhamarak imil wawanaka, tullqanakasa, yirnanakasa, taq jutapxpan tumthapt'asipxa, nanakaxa ukuru mä suma lista apt'asipxaxa, sayañirunakasa, sayañiru, ukanaka listanak apt'asipxa. Waljanipta, hermano, pero a veces dirigentenakaxa, ukhama, janiw tumthapipkiti, ukat hermanonakax janiw jutxiti, hermano. Pero sititix ukhama kuna proyectonas utjixa, jutapxarakiw, hermano, jutapxiw, ¿no? Entonces, naya ukaruw jalaniwayta, hermano Freddy, ukanak parlt'iri, ukataw past'aniwayta, hermano, nayax agradecipxsmaw jumanakaru, akhama mä micrófonos mayt'apxista, porque Radio San Gabriel difundewa taqi provinciaru, ukakipinirakiwa, jaqiru a veces, por ejemplo, provincia Pacajes radiotak jakapta, hermano. A veces utjiw, utjapxitu celular, pero pä antena utji, Entel y Tigo. Tigo. Ukat mä qullitu Mirikiri sataw, ukat uka Mirikirixa urpuntxixa janiw utjit, hermano. Llawt'asxiw, inamayakiw jawsasiskuna. Ukat rayurakiw wali atakapxit, hermano, nanakarux. Uka para rayunakaw utjaspaxa, wali sumaspaw comunidadax. Entonces, ukaw wali problema axsarañjamaraki. Entonces, ukax wali axsarañaw, hermano, ¿no? Llakisiñawa kullakanansi, kunatix jay ukaw, ¿no? Yasta yaqhipa provincia tuqinakanxa, ya qhipartäwinkikiw. Janiw nayrar sarant'atakit. Jay ukataki autoridades originarias utt'ayatarakixa, jupanakaxa ya irnaqt'apxañapataki. Mara, yaqhipanakani, yasta mara mä kiptawayxi, yasta turka kiptawinakawt sarant'awayxi, yasta natukt'awayxi, waljan wals. Jay ukaki kullakanansi. Y es preocupante, hermano Freddy, lo que nos dice, ¿no?, el hermano Alejandro, cómo está la situación de lamentablemente que tiene que ver con el tema del agua. El agua es de vital importancia. Y mire que si es que no tienen el agua potable, ¿cómo están viviendo? ¿Será que tienen recurrentemente enfermedades? Porque, queramos o no, cuando tomamos un agua contaminada tenemos problemas digestivos, estomacales, incluso llegamos a tener alergias por haber tomado, ¿no?, una agua contaminada. Tal vez, hermano Alejandro, se ha podido conversar con la autoridad, que en todo caso sí o sí tiene que ser la gobernación. Y posterior a ello recién se puede acudir, ¿no?, al Ministerio de Medio Ambiente y Agua. ¿Se ha hecho ya tal vez un primer encuentro, se ha convocado para que tal vez el gobernador pueda asistir hasta el municipio y ver las condiciones en las cuales se encuentra, hermano Alejandro? Sí, ukham, kullakita, porque nayaxa utjapxitu ministerionxa tramitenakaxa, pero jichhaxa qalltapxawa wasitata visit'añ, ¿no? O sea que gobernadoras, o sea, ministerio, o sea, janipinixanaxa, uka Ministerio de Aguaru sarantapxaraki, ¿no? Entonces, uk thaqtapxax, porque lo importante umawa jan utjita. Sititi uma utjaspaxa, taqikunaw achurakispa, jila Freddy, ¿no? Entonces, umatjamaw jan, ukham suyañakiw, San Pedroraki suyaña. Janiw jalsu umanaka utjkitix. Janiw suma jalsu umanaka utjkit. Janiw utjkit. Solamente uñt'añatakikiw utjkima. Wali, wali sumaw comunidadaxa, jawirax qullu patat saraqani, kamisas aka jamp'aturin aptasix umaxa, ukham estanquenak lurantapxiristxa, janiw uma faltapkitaspati. Pero qullqisitu thaq sarnaqañaw, hermano. Sarnaqañaw. Entonces, ukaw necesario, ukankasipkti jichhaxa, pero ojalá Dios munanixa, entonces, jikipxaw, hermano, jutarakiw awist'iri kuna tramitenakarus sarasipkta, yanap'apxarakitataw jila, ¿no? Kunatix mayt'awañäni, ¿no? Diputados jupanakas utjiwa khaysa provincia Pacajes tuqita, ¿no? Diputados jupanakas, autoridades ukhamapchi. Janis qullqisitu taypi yanapt'apkaspa, akham proyecto lurt'aña, ¿no? Jay uk yanapt'apxaspa, askispa uma tuqita. Profesionales ukanakas utjiya, ¿no? Kipka comunidad, provincia tuqinakat, municipio taypitsa. Askiwa, ¿no? Jilïr jilat kullakanakaxa, jay ukat t'aqhisiwim sarantapki, jan uñjañataki yanapt'añäni proyecto lurt'aña, jilat kullakanaka, jay ukhamat jupanakaxa, y hasta jani umat t'aqhisipxañapataki. Ist'axsusiñatakis umax munasi kullakanansi, ¿no? Exacto. Kunati yapur sartan, yasta q'añuchasinxtanay, yasta. Jan uma utjich, janiq, yasta jariqasxtansi ni ajansa. No, llakiw, llakiw, jilat kullakanaka, gobernación taypinchi yanapt'apxaspa akham, yasta jach'a estanquenaka, yasta lurt'aña, ¿no? Qullqis munaschixay, pero proyectonak jupanaka uksa tuqit yatipchi kawkniris utjaspa kunjamaspas, mä juk'a qullqis, mä jisk'a estanquekis lurt'asispa, askispa umax tantasiñatak kunatix jichha jallu purxat'asachixay kullakanaka. Y la gran pregunta también es, ¿dónde están los asambleístas departamentales, representantes de los municipios? Porque tenemos autoridades. ¿Y qué pasa con ellos? Han salido en representación de dicho municipio también. O sea, el hecho de que ya son ahora autoridades, ¿acaso les libra de la responsabilidad que tienen con su municipio? Y es algo también que preocupa por parte de las autoridades. Y después, cuando llega la época electoral, ¿qué estamos haciendo? Pidiendo que nos apoyen, pidiendo que seamos autoridades. Llegamos al cargo y después, ¿qué? ¿Se han olvidado de dónde han venido? ¿Se han olvidado dónde han nacido? Y eso también es lo preocupante, ¿no? Hermano Freddy, porque tú crees que una persona que ha vivido en provincia y sabe las necesidades que tiene, llega al cargo y después se olvidó de todo. ¿Por qué? Porque él está viviendo bien, no le falta nada, pero no le interesa lo que pasa en su municipio. Por eso también una llamada de atención para los asambleístas departamentales, que sería lindo también que vayan a ver cómo están sus comunidades, qué necesidades tienen y cómo ellos como autoridades pueden apoyarlos, pueden incluso, ¿no?, ser una puerta para que puedan tener diferentes proyectos o en todo caso buscar organizaciones sin fines de lucros, ONGs que puedan apoyarlos, porque las hay. Simplemente es tratar de convocarlos, encontrarlos y posteriormente darles a conocer su preocupación, porque hay varias instancias internacionales incluso que apoyan este tipo de necesidades que se tienen en las provincias. No, jay uka munasiw provincia tuqinakar. Akhama provincia Pacajes, comunidad, municipio tuqinakanaka, Corocoro, ukatxa sistanwa akaxa, comunidad Qullqi Alta, jay uksa tuqina, umaw jan askïkit sasinsa, janiw utjkit. Jay uka kikipaxa, yaqha comunidades tuqinakanaka, provincia Pacajes tuqinxa, jay uka kipkarakiwa. Yanapt'añäni jilat kullakanaka, ¿no? Kunjamati kullakana sisaskixa, asambleístas departamentales utjiw, kawkinktansa, ¿no? Yanapt'añäni. Jay ukapi mä qhipürunxa, jupa jilatas, jan ukax jupa kullakaw yanapt'awayapxistu. Jay ukat utji akax sasin, yasta uñacht'ayapxi allchhinakarus, ¿no? Askiwa yanapt'asiña maynikama. Mayampi qhanañcht'awayañäni sarxañataki jilata Alejandro, yasta aka mach'a mathapiw sistawa, yasta kunawsas wakisi apasipxäta, kuna pacharus kawkhankanisa jilata Alejandro. Nanakaxa apasipxäwa hermano, utjapxituwa ex escuela, ukana aka sábado 1 de febrero, uka uru nanakaxa tantacht'apasipxäxa, taqi wawanakasa, jilanakasa, kullakanakasa, taqi mayni jutantañapa ukaru, ukana suma nanakaxa, uka tamachana parlakipt'asipxä jila. Ukhamarus arunt'asiwañ munaraktwa khititixa jilïri jila, aypxarupkitu mallku originario, hermano Ignacio Salinas, ukxarux nayarakïta, esposaxa Filomena Leandro, ukxaruxa irpxaruskarakiwa hermano Reinaldo Conde, su esposa Josefa Leandro, ukxarux irpxaruskarakiwa, este, Edgar Tiñini, esposapan sutipan amtaskti, entonces esposapax jupanaka arunt'awapxä, wali ch'amani jupanakax waynanakawa, entonces naya jupanakaru apuyt'awaraki. Ukhamaru invit'awayta jilata Freddy Chatardina, entonces nayaxa jawst'apt'awaytwa taqpacha wawanaka Colque Alta, uka uruxa tantt'asiñäni, arunt'asipxañäni, qhumant'asipxañäni, kunjamsa aka mara 2025 sartawayañäni, jupanakarakiwa mayoría apruwt'awayañapa kuntakisa nanakaxa jupana mandatopankapxarakta, ¿no? Entonces, ukaru nayax phuqt'awayta jilata, ukhamaraki kullaka, arunt'asiwañ munarakta wawanakxar, ¿no? Ya. Jilïrit sullkar, jilïrit sullkaru, Rodrigo, Graciela, José Luis, Valentina, Sonia, waljani wawanakaxa, allchhinakax, waljani jila, ukat. Janiw ukhamak taqpach allchhir arunt'awaya, qhumant'asiwayaraki, kunalaykutixa aka purin, ukhamaraki, ahijadonakarsa, jilïrit sullkarjam arunt'asiwayat jilata, jumanaka aka pirmat'apxista, nayaxa wali contentowa kutt'awayxa, ojalá sábadoxa, tantacht'asipxirista mä 150 hasta 200, wali kusisiñaspaw. Uka tantacht'asipxa, ukat jutawarakiw awist'arakim, qawqhanis tantacht'asipta, khitinakas jutatana, autoridadnakas invit'atarakiw jila. Entonces, nayaxa aka visitaxata yuspajart'awapxsmawa, wali suma katuqt'apxista, jila, kullaka, ukhamaraki hermano Martín. Martín, wali suma chuymampi, nayaxa janiw jumanakax armasipkarakimati. Wali. Yuspajarata jilata Freddy, wali, jallallakïpan jilata. Mä yaqhuru tumt'asirakiñän. Waliki, jallallakïpan.